Bwanyima y'okushanga ngu omwaka ogwahweire bamwe abahagizi bakooreka emicwe mibi munonga ahu na kooti zashutamire kucwa emanja ahu bamwe obwahati omu barikukurira tonamenti bashoboreire ku kitahikire kandi ebyo nibibareetera eiziina ribi. Waaba ori omuhagizi w'omupiira protectinga image y'omuzaani ekimbanza ngu torarwandemu ekyakabiri role yakabiri n'okurespectinga amateeka amateeka rules and regulations obe nomanya ngu hariho ref kandi ref Niwe bakuba bataire rwagati y'ekishaayi ngu abe niwe yaasharamu ekihikire nainga ekigwire. Iwe omuhagizi omurimo gwawe kiyari ngu omuzaani waawe ahurire noomweta eiziina, kwonka eky'okuza kweheereza ngu niiwe orikuha penati nainga kugyanga, ekyo nikiba kitari ky'obuhagizi. Ogu yaayongyera yaashoboorora ngu omupiira kubonera tikirikukoma aha kugunjura abahagizi bonka, okwihaho n'abashazi baagwo baine kumanya amateeka n'okugakozesa kurungi. Eiteeka ryona erirungi globally rishemereire kuba nirimanywa. Tihariho eiteeka erirungi eririkuteeka guma osherekire. No, a good law should be known by all. So omuntu aze kutandika tournament arikumanya ngu nka twakora draw nihaza kubaho eki, twaza away, away goal neebara ninga tekubara. Marion Tukamuheebwa ogu arikujanizibwa eby'esente aha kakiiko naagira ngu emipiira egi ekigyendererwa ekikuru n'okureebeka ngu omu region entaranta zaakura. Egi emipiira oku nkugireeba ahabw'okuba obu twatandikire tukatandika egi turi nanka omu rawundi ya kashatu tukatandika nituhayaringa abazaani tuza za Kampala tuza okwo tuza kuhayaringa abaana kwija kuzaana emipiira kwonka hati kibaire gye we are going to use players abaitu ab'aha gurawundi nyowe ninteekateeka ngu in the next 10 years or 8 or 10 or 11 nituza kuba twine abaana abakubaasa kuba nibahayaringwa oshange omwana bagira ngu niinyenda namba munaana apaana oze sheema ninga oze nka obe niho waaza kwiha ogwo omwana kandi ekyo nikiza kureetera abaana baagira emirimo ahabw'okuba omuntu akuza kwiha kutwara omu mahanga agandi ngu oze kuzaanira busha kandi nikiza kwongyera n'entaranta z'abaana. Atyo nikwo kushoboorora oku sente ezirikushoroozibwa zirikushohozibwa. Abantu nibagira ngu esente ezi turikushorooza aha bantu itwe nk'akakiiko nituzitwaza tuta? Esente ezi turikwiha aha bantu nangwa nimbanza kusiima abantu abarikutwirukangirira baine eki barikutuheereza we thank you so much ahabw'okuba nibo murikutupushinga. Nitukozesa sente ezo tufune abazaani baitu abaana nibasiiba omu kampu we can't just let them go kugira ngu basiibe okwe baije aha nituba tubaine omu mwanya gwaitu gumwe nitubafasilitetengeramu baine kurya baine kunywa baine kubyama. Esente zaanyu ab'eishe-emwe nituzikozesa gye kandi ekindi nituba twine emipiira ei tutakuzaanira sheema oshanga nitwenda kuza nka Kiruhura nitwenda kuza nka Ibanda obumwe esente nizituyamba ezo. Bamwe omu bazaani abu twagambaho nabo baashoboorora ku baine amatsiko maingi omu toonamenti egi na munonga okureetaho obumwe n'eiraka rimwe rya Ankole. Abahagizi eky'okubanza kya byona nibo bakama ba tiimu. Omupiira ogu tukuzaana aha twaguzaana Sheema ekaguma neeyongyerayo omu maisho kugira ngu Sheema niyo yaagyenda ti nkaanye nka Cranmer. Abahagizi nitubashaba ngu mugire emicwe mirungi, nitushaba mwikaikane muhagire omupiira itwe omupiira tuguzaane. Buri muntu ninshaba ngu omuhagizi ahagire omuzaani azaane. Abazaani omu kishaayi twagira emicwe nishuba naimwe abahagizi nibaza kuba bari gye. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema.